Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, pertama sekali kita memanjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala dapat kita menyambung pengajian dalam tafsir. Dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian ini sebab pengampunan bagi segala dosa dan Allah mengabulkan segala hajat dan menyelamatkan kita daripada segala bala, segala bencana, segala musibah di dunia dan akhirat. Dan mudah-mudahan Allah menghidupkan hati-hati kita dengan iman dan taqwa dan menjadikan kita di antara hamba-hambanya yang mendapatkan kejayaan di dunia dan akhirat dan diberikan husnul khatimah dan mengumpulkan kita bersama Nabi Muhammad SAW pada hari kiamat nanti. Amin ya rabbal alamin. Jadi insya-Allah kita akan masuk kepada ayat 46 daripada surah An-Nisa. Dan ayat 46 ini dia merupakan sambungan bagi kisah Bani Israel. Kisah yang di Bani Israel ataupun kisah para penduduk Yahudi di Madinah. Jadi mungkin sebelum kita masuk kepada ayat ini, mungkin kita melakukan sedikit ulang kaji tentang keadaan Nabi SAW apabila dia hijrah ke Madinah. Seperti mana kita maklum, dan Nabi SAW apabila dia sampai di Madinah ini bukan semua ni orang Islam. Betul ya? Yang ini maksudnya bila Nabi SAW pertama kali sampai ke Madinah, bila dalam peristiwa hijrah, maka di Madinah ada manusia-manusia yang berbeza agama. Di antara mereka adalah kaum Yahudi. Dan kaum Yahudi ini mereka terbagi kepada 3 kabilah. Yang ini pada zaman Nabi SAW sampai di Madinah ada 3 kabilah besar. Jadi maksudnya mereka masyarakat yang besar, bukan rakyat yang sedikit, tetapi bilangan mereka adalah bilangan yang besar. Selepas itu kita ada orang Arab yang tidak mau masuk Islam. Akan tetapi mereka berpura-pura masuk Islam. Mereka dikenali sebagai orang munafik sebab mereka lihat ramai orang masuk Islam. Kalau dia tak masuk Islam, ganjil. Dia lihat semua Arab ini masuk Islam. Jadi kalau dia tak masuk Islam, dia takut apa-apa masalah berlaku kepada ekonomi dan sebagainya, dia pun pura-pura mengucapkan kalimah syahadah. Ini adalah golongan yang munafik. Begitu juga ada golongan Nasrani, tapi golongan Nasrani sedikit. Di Madinah tidak ramai. Jadi kaum Yahudi ini, pertama sekali kita ada kaum yang dikenali sebagai Banu Qainuqa. Yang kedua kita ada Banu Nadir, dan ketiga kita ada Banu Quraidah. Ini 3 kabilah. Maka Nabi SAW apabila sampai di Madinah, apa yang dilakukan oleh Nabi melakukan peace treaty dengan mereka. Kalau zaman sekarang kita panggil apa? Kita panggil peace treaty. Dan ini dikenali sebagai Sahifatul Madinah. Sahifatul Madinah. Maksudnya di dalam treaty ini Nabi SAW dia menulis hukum ahkam yang bersangkut paut dengan orang yang bukan Islam yang tinggal di negeri Islam. Sebab Nabi SAW dia mengasaskan negeri Islam di Madinah. Jadi bagaimana dengan orang yang bukan Islam? Maka Nabi SAW menulis beberapa hukum ahkam yang bersangkut paut dengan orang yang bukan Islam yang tinggal di dalam negeri Islam. Ini dikenali sebagai Sahifah Madinah. Dan ini dikatakan polisi yang pertama sekali dalam sejarah yang ditulis. Sebab sejarah ini sebelum itu semua kingdom, raja-raja dan sebagainya. Tetapi Nabi SAW manusia yang pertama sekali yang menerangkan tentang polisi-polisi yang sampai hari ini digunakan di dalam negeri-negeri ini di dunia. Maka di dalam kandungan Sahifah Madinah ini, Nabi SAW ini misalnya dia mengatakan manusia bebas untuk menganuti agama mereka sendiri. Tidak ada paksaan dalam agama.
Ini kita lihat. Itu sebab sampai hari ini kita mengatakan bila orang yang bukan Islam mengatakan Islam agama yang keras, Islam memaksa manusia untuk masuk dalam agama Islam dan bunuh dan sebagainya. Kalau kita lihat ini kepada zaman Nabi SAW, apa yang berlaku adalah Nabi memberikan kepada mereka kebebasan dalam agama. Yang ini maksudnya mereka tidak dipaksa. Dia boleh mengamalkan agama Yahudi ni. Tidak ada paksaan di dalam agama. Dan begitu juga dalam Sahifah Madinah, mereka dijagai oleh negeri Islam. Yang ini maksudnya tidak ada orang Islam yang boleh mencederakan mereka. Tidak ada orang Islam yang boleh mencuri daripada mereka. Dan kalau musuh daripada luar nak perang, maka wajib orang Islam menjaga mereka. Siapa? Yang bukan Islam. Jadi ini adalah daripada kandungan Sahifah Madinah, dan banyak lagi kandungan yang ada. Saya pernah tulis satu paper tentang perkara ini. Sebab pada ketika itu bila ISIS keluar, jadi sedikit kekeliruan kan. Sebab mereka mengatakan Daulah Islamiyah. Mereka mengatakan kami nak mengasaskan negeri Islam, dan selepas itu orang Islam yang dipanjung. Jadi disebabkan itu ada kekeliruan ini yang berlaku. Dan selepas itu saya dapat undangan untuk memberikan satu talk kepada orang yang bukan Islam. Yang duduk ni orang yang bukan Islam. Jadi mereka ada beberapa soalan. Daripada soalan mereka adalah, kenapa dalam Islam ayat-ayat yang mengatakan bunuh orang yang bukan Islam? Macam mana nak terangkan? Kalau kita mengatakan agama Islam adalah agama yang apa? Yang peace, ataupun agama yang tidak membawa manusia kepada keganasan, tapi kenapa ia berlaku sedemikian? Jadi daripada perkara tersebut saya terjemahkan Sahifah Madinah. Maka saya mengatakan, marilah kita lihat kepada Nabi Muhammad SAW. Apabila dia sampai di Madinah, dan di Madinah ada orang yang bukan Islam, adakah Nabi membunuh mereka dan sebagainya? Sebab sebaliknya yang berlaku. Yang ini mereka diberikan kebebasan untuk mengamalkan agama mereka. Dan Al-Quran juga mengatakan kebebasan. Betul ke tidak? Al-Quran mengatakan la ikraha fiddin. Tidak ada paksaan dalam agama. Yang ini maksudnya kita tidak boleh memaksa orang masuk Islam. Kalau dia masuk Islam dengan paksaan pun, Islam ni tak sah. Sebab masuk Islam ini bukan masalah mengucapkan kalimah syahadah sahaja, tapi keimanan. Satu orang yang dia mengatakan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, tetapi adakah dia beriman tidak ada Tuhan melainkan Allah dan Nabi Muhammad SAW adalah Rasulullah? Kalau satu orang mengatakan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, tapi dia tak beriman kepada Allah, dia tidak beriman kepada Nabi Muhammad, ini orang Islam ke bukan orang Islam? Wahai jemaah sekalian, ini merupakan soalan yang pertama setelah setahun setengah yang kita tidak mengadakan kelas. Ini soalan yang pertama. Yang ini soalan ni adalah, adakah orang ini orang Muslim kalau dia mengucapkan kalimah syahadah tapi dia tidak beriman, tapi dia lip service saja, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, tetapi dalam hati tidak ada iman. Adakah ini dikirakan sebagai seorang Muslim di sisi Allah SWT? Dia bukan seorang Muslim, betul ke tidak? Allah lebih mengetahui sama ada orang itu beriman ke tidak beriman. Jadi itu sebab dalam Islam kita tidak boleh memaksa orang. Sebab kalau kita paksa dia pun tak sah Islam dia. Sebab kalau dia tak mau masuk Islam, dia setakat nak mengucapkan kalimah sebab dia takut, maka tidak sah ini Islamnya. Sebab keislaman ini dia balik ini kepada hati. Sama ada kita ada tasdik ke tidak tasdik, kita membenarkan apa yang dimaksudkan dengan la ilaha illallah, ataupun kita tidak membenarkan. Jadi Islam bukan agama yang memaksa orang lain. Kita lihat misalan Islam tersebar di Nusantara, tersebar di Indonesia misalan, Islam tersebar di India, tersebar di dunia, di banyak negara yang di dunia ini. Bagaimana dengan tersebarnya Islam? Adakah tersebarnya dengan paksaan? Tidak sama sekali. Sebab prinsip yang seorang Muslim adalah kita tidak boleh memaksa orang untuk masuk agama Islam. Maka Islam ini tersebar dengan dakwah. Islam tersebar dengan
dengan dakwah yang ini dan bukan dengan paksaan. Berbeza dengan agama lain. Kita lihat agama lain, apa yang berlaku adalah mereka apabila masuk kepada satu negeri, semua orang yang dipaksa masuk Islam dan dia melakukan pembunuhan. Siapa tak masuk Islam kena bunuh. Ini berlaku di mana? Di Spain, di Spanyol. Semua orang mengetahui sejarah ini, tak ada orang boleh menafikan. Begitu juga di Filipina. Filipina dahulu Muslim, betul ke tidak? Saya baru-baru ni saya belajar sejarah Filipina. Saya terperanjat belajar sejarah Filipina. Rupanya saya dapat tahu, rupanya orang Filipin ini Melayu. Ya, mereka dalam segi ras, dalam segi bangsa, mereka bangsa Melayu. Jadi saya pun tak tahu yang mereka asal Melayu. Sekarang mereka dapat tahu yang mereka Melayu. Jadi apa sebabnya? Sebab bila Spanyol 500 tahun yang lalu, bila sampai ini di Filipina, apa mereka buat? Mereka memaksa orang untuk masuk Kristian. Jadi orang masuk Kristian yang ini disebabkan paksaan, dan mereka hilang mereka punya identiti daripada situ. Kebanyakan yang sampai hari ini mereka agama Kristian. Tapi sebelum datang di Spanyol, keadaan Muslim dah ada kat sana. Kalau kita baca sejarah, kita akan mendapatinya. Jadi ini adalah muqaddimah yang ini, sebagai introduksi saja sebelum kita masuk ayat ini. Apa yang saya ingin mengatakan adalah keindahan agama Islam. Agama Islam bukan agama yang memaksa orang lain untuk masuk Islam. Agama Islam memberikan kebebasan kepada orang yang bukan Islam untuk mengamalkan agama Islam, untuk mengamalkan agama mereka sendiri. Jadi tidak ada paksaan di dalam agama. Tidak ada paksaan di dalam agama. Ini berlaku pada zaman Nabi SAW, dan begitu juga zaman-zaman yang datang selepasnya. Jadi Nabi SAW melakukan treaty dengan orang Yahudi. Mereka boleh tinggal di Madinah, tidak ada masalah. Tapi mereka tidak boleh menyebabkan masalah. Mereka tidak boleh membunuh orang Islam. Mereka tidak boleh komplot dengan orang yang bukan Islam di luar Madinah yang sedang memerangi agama Islam dan sebagainya. Tapi akhirnya apa yang berlaku? Akhirnya mereka memungkiri janji mereka, dan mereka komplot dengan orang yang di luar Madinah untuk serang Madinah. Itu yang berlaku akhirnya. Itu sebab Nabi SAW pada akhirnya memerangi mereka. Walaupun pada dasarnya mereka tidak ada masalah dengan orang Islam. Dan juga dulu saya pernah mengatakan, kenapa ramai Yahudi di Madinah? Kenapa ramai orang Yahudi berada di Madinah? Sebab mereka mengetahui Nabi akhir zaman akan keluar di Madinah. Itu sebab mereka hijrah di Madinah pada awal-awal sekali. Sebab mengikut kepada kitab mereka, Nabi yang akhir zaman ini, dia akan dilahirkan di Makkah, wa hijratu bil Madinah. Dia akan lahir di Makkah dan dia hijrah ke Madinah. Yang ajibnya sampai hari ini dalam kitab mereka sebut Madinah. Kita kalau balik kepada kitab mereka, ada beberapa ayat dalam kitab mereka yang menerangkan tentang Nabi yang akan keluar pada akhir zaman. Yang ajibnya sampai hari ini, kalau kita baca ayat itu, tidak ada orang lain kita mengatakan melainkan Nabi Muhammad SAW yang orang ini dimaksudkan. Sebab dalam kitab mereka disebutkan nama. Cuba bayangkan. Yang ini kita kalau mengatakan misalan seorang Nabi akan keluar di Bukit Timah, misalan, tulis Bukit Timah. Kita tahu Bukit Timah di mana kan? Jadi kita pun tahu, oh, dia akan keluar ini di daerah yang di sana. Cuba bayangkan di dalam kitab mereka, ini dalam Old Testament, dalam The Book of Isaiah, tak salah ayat 42. Dulu saya hafal ini, ayat 42 Book of Isaiah. Mereka sedang membicarakan ini tentang seorang Nabi yang akan keluar. Dia akan keluar dekat dengan gunung yang dinamakan Sela. Perkataan Sela ini disebut 2-3 kali dalam Old Testament. Dan mereka punya ulama sendiri bila membicarakan tentang di mana ini Sela, Mountain of Sela, dalam ayat yang lain Old Testament syarahkan ini mountain ini of Sela ini dia dekat Arabia, tanah Arab. Ini disebutkan
di dalam ini kitab mereka, dan sebahagian daripada ulama mereka mengatakan ini dekat dengan sebuah tempat yang dikenali ini sebagai Madinah. Jadi ini adalah perkara yang luar biasa. Kitab mereka mengatakan seorang Nabi akan keluar di tanah Arab. Seorang Nabi akhir zaman yang keluar di tanah Arab, di sebuah tempat ini Salah yang dekat ini dengan Hijaz. Ini ada ini pada kitab mereka, tetapi kebanyakan daripada mereka tidak beriman ini kepadanya. Begitu juga dulu saya pernah mengatakan nama Muhammad masih ada dalam Old Testament. Cuba bayangkan, mereka keluarkan seperti mana nanti kita lihat ayat ini. Apa Allah SWT mengatakan yuharrifuna al-kalima an ba'di mawadhi'i. Mereka cuba menukar sana, menukar sini, menukar sana, tapi nama Muhammad masih ada lagi satu. Masih satu lagi tertinggal. Ini juga dalam Old Testament, dalam chapter Songs of Solomon. Songs of Solomon ini sedang memuji seorang Nabi yang akan keluar. Orang dia cantik, orang dia begini, apabila dia berbual, manusia akan cinta kepadanya, dan burung-burung akan bertasbih kepada Allah SWT dan sebagainya. Dia memuji, dan akhirnya namanya Muhammad. Ini dalam Old Testament. Ini menyebabkan sebahagian orang Yahudi masuk Islam, hatta Rabai masuk Islam sebab ayat ini. Saya rasa jemaah tahu kan tentang ini kan, Songs of Solomon. Dari Songs of Solomon kita ada nama Nabi Muhammad SAW dalam the book of Isaiah, kata saya, ataupun Ezekiel, membicarakan tentang tempat dia akan keluar itu di Madinah. Jadi ini adalah perkara yang luar biasa. Itu sebab kita akan lihat nanti dalam ayat ini Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan bagaimana mereka mengeluarkan sifat-sifat Nabi SAW daripada kitab-kitab mereka. Sedangkan mereka yakin bila Nabi SAW datang di Madinah, orang Yahudi ini apa Allah mengatakan? Allah mengatakan ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Mereka kenal kepadanya seperti mereka mengenal kepada anak-anak mereka sendiri. Yang ini mereka apabila melihat kepada Nabi Muhammad SAW, mereka yakin ini adalah Nabi yang diutuskan. Itu sebab mereka berada di Madinah, sebab mereka mengetahui tempat ini ada tempat dia akan hijrah kepada dia. Dan apabila mereka lihat sifat Nabi SAW, mereka tanpa syak mengatakan ini adalah orangnya. Tetapi mereka juga tidak beriman. Maka kita sekarang ini sedang berada dalam situasi ini. Yani kita sedang berada dalam ayat yang membicarakan tentang keadaan ini. Sekarang kita kembali ini kepada ayat kita ya. Nanti saya introduksi sampai pukul 12. Tak masuk ayat. Masya Allah. Kita lihat ini kepada ayat 46. Ayat ini agak panjang sedikit. Fa'udzu billahi minasyaitonir rajim. Firman Allah Subhanahu wa taala, minal ladzina hadu yuharrifunal kalima am mawadhi'i. Yani Allah mengatakan minal ladzina hadu. Minal ladzina hadu maksudnya sebahagian daripada orang Yahudi. Ya, hadu ini maksudnya mereka-mereka yang beragama Yahudi. Maka Allah SWT mengatakan minal ladzi, sebahagian daripada mereka. Maksudnya tak semua, bukan semua daripada mereka. Sebab ada sebahagian orang Yahudi masuk Islam. Seperti siapa? Seperti Abdullah bin Salam. Abdullah bin Salam, dia seorang padri. Jadi apabila dia lihat Nabi SAW, terus dia beriman. Jadi dia menceritakan, dia mengatakan, kami lihat sifatmu ya Rasulullah, maka segala apa yang ada dalam kitab kami kena yang ini kepadamu. Maka dia masuk Islam tanpa syak. Tapi golongan ini yang masuk Islam tak ramai. Kebanyakannya tidak masuk kepada agama Islam, dan sebahagian orang Yahudi pula jahil, tak tahu apa-apa. Jadi mereka ikut kepada mereka punya padri. Jadi di sini Allah Subhanahu Wa Taala membicarakan sebahagian daripada mereka, jadi bukan semua. Sebab ada yang masuk Islam, ada yang tak tahu. Ada macam orang awam misalnya, mereka pun buta huruf juga. Yang maksudnya mereka pun tak baca kitab mereka, tapi mereka ikut kepada mereka punya siapa? Mereka punya ahli agama. Di sini Allah membicarakan tentang mereka-mereka yang mengetahui. Sebab orang yang tahu tak sama dengan orang yang tidak
Yang tidak tahu. Apa mereka buat? Allah mengatakan yuharrifunal kalima an mawadi'i. Yani mereka melakukan apa yang dikenali sebagai tahrif. Ini tahrif ini maksudnya kita ada satu kalimah, misalan kita ada satu kalimah. Kalimah ini ada dua makna. Makna yang baik, makna yang tak baik. Apa mereka buat? Mereka ambil makna yang tak baik, tapi itu bukan yang dimaksudkan. Mereka mengambil dari makna yang tidak baik. Ada misal tak kalau dalam bahasa Melayu? Ada tak misal kita ada satu perkataan maknanya begini, tetapi ada juga makna yang tak bagus? Ada kan? Boleh kita fikirkan? Misalnya kita ada perkataan seperti apa? Jadi biasa bila kita ada satu perkataan, dia boleh membawa beberapa makna. Dia balik kepada bagaimana kita tafsirkan, kan? Ataupun dia balik kepada konteks. Apa yang kita niatkan. Nanti kita akan lihat misal yang dilakukan oleh Yahudi. Bagaimana mereka melakukan tahrif dalam makna ini. Cuma saya macam terfikir kalau kita boleh dapat misal dalam bahasa Melayu ini mudah sikit. Kita boleh relate lah maksudnya. Saya macam ada terlintas tu perkataan ni, tetapi dia belum keluar lagi. Dia seperti apa ya, macam ala kulli hal, insya-Allah ni bila datang ilham kita kembali kepada. Jadi maksud tahrif di sini adalah dia mengubahkan makna. Dan makna yang diubahkan bukan yang makna yang dikehendaki. Mereka sengaja mengambil makna yang tidak baik untuk merosakkan makna. Dia sengaja mengambilkan makna yang tidak baik ini untuk merosakkan makna. Jadi Allah SWT mengatakan mereka melakukan sedemikian, dan ini sampai hari ini mereka melakukan. Yang ini tadi kita membicarakan tentang nama Muhammad misalnya. Nama Muhammad, apabila orang Islam mengatakan nama Muhammad dalam song Salaman, dia mengatakan ini bukan, terjemahannya adalah the beautiful one. Kita kalau kembali kepada dia punya translation, dia mengatakan the beautiful one. Tetapi bila balik kepada Hebrew, sebab asalnya adalah dalam bahasa Hebrew, kalau balik kepada bahasa asli Aramik punya bahasa, dia Muhammad, dia punya lafaz Muhammad. Tetapi apa mereka buat? Mereka bila terjemahkan dalam bahasa English, jadi the beautiful one. Jadi ini tahrif ke bukan tahrif? Kita nama satu orang misalan namanya Mustafa. Jadi kita mengatakan ini bukan nama orang, tapi yang dimaksudkan dengan Mustafa adalah yang dipilih. Tapi sebenarnya dia makna nama seseorang, nampak tak? Jadi mereka melakukan tahrif. Ini adalah sampai hari ini kita lihat mereka melakukan tahrif. Sama juga dengan Mountain of Sela. Mereka mengatakan Sela ini mungkin ini di tempat lain dan sebagainya. Jadi mereka menukar makna-makna dan mengeluarkannya daripada tempat-tempatnya. Yakni mengeluarkan maknanya daripada konteks dan mengambil makna yang sebaliknya apa yang dikehendaki. Dan selepas itu Allah mengatakan wa yaquluna sami'na wa 'asaina. Yani mereka pada zahirnya mengatakan sami'na, kami dengar. Tetapi pada hakikatnya mereka mengatakan asaina, kami tidak mau taat. Apa maksudnya? Yani maksudnya di hadapan orang Islam mereka mengatakan kami faham, kami telah mendengar apa yang kamu mengatakan, kami telah mengetahui dan sebagainya. Tetapi dalam hati mereka mengatakan kami sekali-kali tidak akan mengikuti apa yang kamu katakan. Sebab ini seperti mana kita mengatakan orang Yahudi, dia mengetahui Nabi SAW adalah Rasulullah, tetapi mereka i'tikad bahawasanya mereka tidak akan beriman kepadanya. Kenapa mereka tidak mau beriman kepada Nabi SAW? Ini juga soalan yang kita menanyakan. Kalau sekiranya mereka mengetahui Nabi adalah Nabi yang terakhir ini, yakni Nabi yang sah, tidak ada syak di dalamnya, kenapakah mereka tidak beriman kepadanya? Ada siapa-siapa boleh mau cuba? Ya. Dia apa? Quraisy.
Salah satu daripada dia sebab ini betul apa? Masalah bangsa. Sebab orang Yahudi ni, Nabi-Nabi sebelum itu semua Yahudi, semua Bani Israel. Nabi Isa AS Bani Israel, itu pun mereka tak beriman juga. Sebelumnya kita ada Nabi Yahya, Zakaria, Nabi Sulaiman, Nabi Daud, Nabi Yusuf, Yaqub, begitu juga ini dengan Ayub dan sebagainya. Semua ini Bani Israel. Nabi Musa AS, Nabi Harun AS, semua ini Bani Israel. Jadi mereka ini menyangkakan Nabi yang akhir juga adalah daripada Bani Israel. Tetapi apabila mereka dapat tahu ini adalah daripada kaum Arab, apa mereka mengatakan? Salah seorang daripada mereka mengatakan apa? Dia mengatakan, sedangkan Musa AS kami tak ikut. Ada salah satu daripada mereka punya orang Yahudi ni, apabila ditanya oleh orang Arab, tanya dia, kenapa kamu tidak beriman sedangkan kamu mengetahui dia adalah seorang Nabi? Dia mengatakan, lihat, Musa AS ini daripada Bani Israel pun kita tak beriman. Takkan kita nak bagi beriman ini orang yang bukan daripada Bani Israel? Kalau hatta daripada Bani Israel pun kita tidak. Sebab kisah mereka adalah Nabi Musa AS ni bila dah cross itu Red Sea kan, jadi mereka dah selamat daripada Firaun. Mereka lihat mukjizat kan, bagaimana laut terbelah 12. Mereka jalan yakni di bawah lautan. Ini mukjizat yang besar. Mereka lihat bagaimana tongkat jadi ular, bagaimana Nabi memukul Nabi Musa AS pukul tongkat ini kepada laut ini belah 12. Selepas itu Nabi Musa AS mengatakan, tunggu aku di sini. Ya, Nabi Musa nak mendapatkan wahyu Taurat, yakni di Jabal Tur. Jadi selama 40 hari apa jadi kepada mereka? Mereka sembah yakni mereka sembah yakni lembu yang dibuat sebagai emas. Jadi mereka berhutang. Jadi itu sebab dikatakan, mereka mengatakan Musa AS ini juga kami tidak beriman. Adakah kami nak beriman ini kepada Nabi ini daripada selain yang di Bani Israel? Jadi ini adalah perkara yang daripada sebab ini mereka tidak mau masuk ini kepada agama Islam, walaupun ini mereka beriman ini kepada ini. Maksudnya mereka mengetahui ini ada yang hak, dan sampai hari ini mereka mengetahui perkara ini. Mungkin ada orang menyangkakan ini dah berlaku 1400 tahun yang lalu. Zaman sekarang mungkin semua mereka dah ini. Tidak. Yani orang yang sebahagian daripada mereka yang mengetahui masalah ini, mereka mengetahui Islam adalah agama yang benar. Dan ada di antara mereka masuk Islam, ada yang masih tak masuk. Sampai hari ini kita dengar berita ada Yahudi masuk Islam. Padri Gabai baru-baru ini, tak silap saya dalam beberapa bulan yang lepas, Gabai di Israel masuk Islam. Jadi sebab ini dia masuk Islam sebab perkara seperti ini. Yani dia melakukan kajian, dia mendapati kebenaran ini agama Islam. Jadi mereka mengatakan sami'na wa asaina, kami dengar dan kami mengingkari. Wasma' ghaira musma'in wa ra'ina layyam bi alsinatihim. Jadi mereka mengatakan pendengaran ini dia adalah pendengaran yakni yang tidak diikuti yakni dengan yakni keimanan. Pendengaran kami ini tidak diikuti yakni dengan yakni keimanan. Ini maksudnya mereka mendengar, tetapi pendengaran ini tidak memberikan manfaat ini kepada mereka. Tidak memberikan manfaat. Ini kita misalnya kita membicarakan tentang iman kepada satu orang, tetapi dia i'tikad tidak mau beriman. Kita boleh berbual dengan dia selama 1 tahun sekalipun, tetapi dia tetap ini tidak mendapat manfaat daripada pendengaran mereka. Apa sebabnya? Sebab ini hati mereka sudah tertutup. Apabila manusia dia i'tikad, dia tidak mau mengetahui ataupun dia tidak mau beriman, jadi apa mereka mengatakan? Assalamualaikum. Jadi apa maksudnya? Maut ke atas kamu. Jadi kita ada kisah seorang Yahudi datang ke rumah Nabi SAW. Dia mengatakan Assalamualaikum. Sayyidina Aisyah dengar, isteri Nabi SAW. Dia mengatakan Wassalamualaikum. Dia jawab balik Wassalamualaikum wal la'nah. Dia tambah lagi
Dia mengatakan maut ini ke atas kamu dan laknat. Maka Nabi SAW mengatakan kepada Aisyah, cukup kau mengatakan alaikum. Yang ni dia, kalau dia mengatakan assalamualaikum, katakan alaikum. Sebab alaikum maksudnya kepada kamu juga. Tapi disebabkan Aisyah ini dia marah kan. Sebab ini menunjukkan kebijaksanaan Aisyah. Aisyah ni isteri Nabi SAW, dia terkenal ini dengan kebijaksanaan dia. Yang ni maksudnya orang ni orang ni yang bijak maksudnya. Dan itu sebab kita lihat ramai sahabat-sahabat Nabi SAW belajar dengan Aisyah. Ini kalau kita lihat sejarah kita selepas wafatnya Nabi SAW, ramai yang para sahabat yang ni mereka belajar dengan Aisyah. Kenapa? Sebab beliau banyak menghafal hadis-hadis Nabi SAW. Beliau menghafal hadis dalam ribuan. Dia bukan hafal 1-2 hadis, tetapi dia hidup dengan Nabi SAW daripada awal hijrah kan. Maka dia yang meriwayatkan bagaimana Nabi SAW di rumah, apa yang Nabi SAW melakukan di rumah, bagaimana Nabi SAW ini tidur, bagaimana Nabi SAW masuk tandas sebagainya. Sebab dia hidup ini dengan Nabi SAW, dan dia banyak ini melakukan riwayat. Jadi banyak sahabat yang ini mempelajari daripada beliau. Beliau dikirakan sebagai salah seorang daripada fuqaha al-Madinah. Fuqaha Madinah ada 7 orang. Salah satu daripadanya adalah Aisyah radhiyallahu anha, dan Allah Subhanahu wa taala panjangkan umurnya. Dia meninggal dunia masya-Allah saya rasa 50 tahun selepas wafat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan dia dengan Abu Hurairah ada kait mengait. Abu Hurairah dia berkahwin. Abu Hurairah berkahwin dengan salah seorang daripada, tak silap ini saya tak ingat, tapi daripada keluarga Aisyah. Jadi dia ada kait mengait dengan Aisyah. Dan Abu Hurairah yang paling banyak sekali hafalkan. Jadi dalam ilmu hadis ini biasanya kita lihat ini Aisyah radhiyallahu anha, Abu Hurairah ini yang biasa yang kita lihat dalam kitab hadis, perawi hadis. Jadi ini yang dilakukan oleh mereka. Mereka mengatakan wara'ina layyam bi alsinatihim. Jadi mereka melakukan perubahan-perubahan dalam segi makna dengan menyebut dengan lidah-lidah mereka. Jadi mereka menyebut satu perkara tapi mereka niatkan perkara yang lain. Kadang-kadang mereka mengubahkan lafaznya sedikit supaya dia membawa makna yang lain. Ini yang dilakukan oleh mereka. Dan begitu juga mereka menukarkan kitab-kitab mereka. Misalnya dalam Maulid Daibai kita ada hadis berkenaan Ka'b bin Ahbar. Dia semua tahu kisah ini. Dia orang Yahudi. Ka'b bin Ahbar ini dia seorang Yahudi. Jadi setelah Nabi SAW ini wafat, dia masih Yahudi lagi, dia belum masuk Islam. Selepas Nabi SAW wafat dan selepas bapanya juga meninggal dunia. Bapanya padri. Bapanya meninggalkannya satu macam peti. Jadi dia mengatakan, apabila bapaku meninggal dunia, aku membuka peti ini. Dan dia mendapati dalam peti ini lembaran-lembaran daripada kitab Taurat yang sedang menyebut tentang Nabi Muhammad SAW. Maksudnya bapanya takut anaknya masuk Islam. Jadi bapanya apa dia buat? Dia koyakkan daripada kitab Taurat yang aslinya. Selepas itu dia masukkan ke dalam peti. Jadi dia mengatakan falamma mata abi, apabila bapaku meninggal dunia, fatahtuhu, aku buka peti ini, fa iza fihi nabiyyun yakhruju akhir zaman. Aku mendapati nabi, sifat-sifat seorang nabi yang akan keluar pada akhir zaman. Itu yang kita baca, maulidu bi Makkah wa hijratu bil Madinah. Lahirnya di Makkah dan dia hijrah di Madinah. Maka dia terus masuk Islam. Jadi bila dia masuk ke dalam agama Islam, Nabi SAW sudah wafat. Jadi dia dikirakan sebagai seorang tabi'in, dan dia bukan sebagai seorang sahabat, sebab dia tidak berjumpa dengan Nabi SAW dalam keadaan Muslim. Jadi ini adalah kisah ini seorang Yahudi namanya Ka'b bin Ahbar. Jadi orang Yahudi zaman dahulu apa mereka buat? Mereka mengoyakkan, mereka mengeluarkan sifat-sifat Nabi SAW daripada kitab-kitab mereka. Tetapi seperti mana saya mengatakan, walaupun mereka melakukan sedemikian, nama Nabi Muhammad SAW masih ada lagi.
tempat dia akan keluar masih ada lagi di dalam Taurat. Kalau kita bahas, kita akan mendapatinya. Maka Allah SWT mengatakan, la yambi alsinatihim wa ta'nan fid din, dan sebab mereka melakukan sedemikian adalah ta'nan fid din. Yang ini perkataan ta'nan ini, kalau dalam segi asalnya, maksudnya seperti apa? Menikam. Ta'nan ini adalah apabila seseorang itu dia menggunakan pisau dan dia menikam. Maka Allah SWT mengatakan sebab mereka melakukan sedemikian adalah untuk melemahkan ataupun yang ini untuk mengutuk dan melemahkan ini agama Islam. Disebabkan ini kebencian mereka terhadap Nabi SAW, kebencian mereka terhadap agama Islam, maka mereka melakukan sedaya upaya untuk melemahkan agama Islam. Na'udzubillah min zalik. Jadi kita teruskan lagi insya-Allah ya. Saya rasa tidak ada masalah ya. Boleh faham insya-Allah. Jadi sekali lagi ini adalah kisah tentang orang Yahudi, dia tinggal di Madinah, yang mengenali Nabi SAW tapi tidak mau beriman, dan selepas itu melakukan perkara-perkara seperti ini untuk mencaci Islam dan untuk melemahkan agama. Walau annahum qalu sami'na wa ata'na wasma' wanzurna lakana khairan lahum. Tapi apa Allah mengatakan? Allah mengatakan, kalaulah mereka mengatakan, kalaulah mereka mengatakan sami'na wa ata'na. Sami'na kami dengar, ata'na kami telah taat. Ini adalah ciri umat Nabi SAW. Ciri umat Nabi SAW, sami'na wa ata'na. Itu sebab ulama kita sentiasa mengatakan, untuk kita mendapatkan kebahagiaan di dalam agama ini, kita perlu ada ciri sami'na wa ata'na. Kami dengar dan kami taat. Tapi mungkin saya nak tanya satu soalan. Agak-agak senang tak kalau kita nak mendapatkan ciri sami'na wa ata'na? Maksudnya kita mengatakan kepada diri kita, apa saja yang kita dengar daripada hukum mahkam Islam, kita taat. Agak-agak ini mudah ke susah? Yang ini maksudnya kita i'tikad, kita menanamkan keazaman. Kalau kita menanyakan soalan ini misalnya, kita menanamkan keazaman. Sebagai misal sekarang ini saya mengatakan, marilah sama-sama kita menanamkan keazaman. Apa keazamannya? Apa saja yang kita mendapati daripada hukum mahkam Allah Subhanahu Wa Taala, kita taat kepadanya. Soalan saya adalah, ini adalah perkara yang mudah ke susah? Yang ini maksudnya seseorang itu dia mahu mentaatinya. Kita belum membicarakan tentang kita beramal dengannya, tetapi maksudnya kita beriman dengannya dan kita akan mentaatinya. Perkara ini senang ke susah? Ya? Senang untuk kita maksudnya beriman kepadanya, tetapi susah untuk kita melaksanakannya. Betul ya? Senang ya? Bukan susah ya? Kita lihat zaman sekarang, masalah ramai yang orang Islam, saya boleh mengatakan, masalah mereka adalah mereka susah yang nak menerima. Ini daripada masalah akhir zaman. Kita lihat hari ini. Hari ini kita lihat sebagai ni orang Islam, dia mempertikaikan hukum Islam dan dia menolak hukum Islam. Dia hanya nak mengamalkan hukum mahkam yang kena kepada nafsunya. Tapi kalau hukum mahkam yang dia tidak setuju kepadanya, misalnya dia tidak mau mengamalkannya dan dia tidak mau beriman kepadanya. Apa yang saya ingin mengatakan, perkara ini mungkin mudah bagi kita. Kalau ia mudah bagi kita, kita bersyukur kepada Allah SWT, sebab itu hidayah. Tetapi dalam masa yang sama kita mendapati ada sebagian orang susah bagi mereka untuk mereka menerima. Susah bagi mereka untuk untuk mereka menerima. Ini adalah zaman yang kita sedang kita tinggal di dalamnya. Saya memberikan contoh. Baru-baru ini ada beberapa orang, mereka mempertikaikan tentang masalah faraid. Mereka mengatakan kenapa Islam
yakni membagikan lelaki 2 bahagian dan perempuan yang 1 bahagian. Ini tidak adil. Nampak tak? Ini kita dah dengar ya, sampai keluar dekat news dan sebagainya. Jadi mereka ni nak mengembalikan keadilan. Macam mana nak mengembalikan keadilan? Nak abolish ini hukum mahkam faraid. Sebab bagi mereka hukum mahkam faraid ini semua berat sebelah. Begitu juga yang ini tentang ini masalah cerai. Kenapa suami saja boleh cerai isteri? Kenapa tidak isteri ceraikan suami? Mudah. Jadi kalau tidak ada persetujuan saja, boleh isteri pun boleh ceraikan suami. Ini dah macam kes ini boyfriend dan girlfriend. Apa? Kalau boyfriend dan girlfriend, apa mereka mengatakan? I break with you. Ya Allah. Ala kulli hal, kita lihat ini yang sedang berlaku sekarang ini. Jadi apa yang saya ingin mengatakan, fitnah akhir zaman hari ini, dia adalah ujian kepada tahap keimanan kita kepada agama. Yakni maksudnya kita sebagai seorang Muslim, adakah yakni kita beriman kepada semua hukum agama Allah SWT? Hukum agama Allah SWT yang sabit dalam Al-Quranul Karim, yang sabit dalam hadis-hadis Nabi SAW, yang ada ijma' ulama, yang disepakati oleh semua ini para ulama Islam dan sebagainya. Maka ini adalah ujian terhadap keimanan kita. Sebab sekarang kita hidup dalam zaman sebahagian dari orang Islam, iman mereka terlalu lemah sehingga mereka mempertikaikan perkara-perkara yang sudah disepakati oleh semua yang ini ulama Islam. Maka ada perkara-perkara yang ini boleh membuat orang terjerumus ke kekufuran kalau dia tidak beriman. Yang ni ada orang yang misalnya dia menggunakan Al-Quranul Karim, dia mengatakan Al-Quran mengatakan ini LGBT ini boleh. Ada satu orang yang tulis ini artikel, dia mengatakan Quran endorse. Saya pun terperanjat juga sebab ada orang post ini dekat Facebook. Lepas itu saya lihat siapa yang tulis ini. Rupanya satu orang yang dekat Amerika, bukan Islam. Dia tulis ini artikel. Dia mengatakan Quran ini sebenarnya menggalakkan ini LGBT dan sebagainya. Jadi ini adalah daripada masalah semasa yang kita sedang menghadapi. Dan kita lihat ini adalah masalah keimanan. Masalah ini keimanan. Yakni maksudnya satu orang yang dia tidak beriman dengan sebahagian hukum mahkam sebab dirinya tidak boleh terima. Jadi untuk kita memecahkan untuk kita memaksa diri kita untuk kembali ini kepada keimanan, mungkin ada perkara yang susah bagi sebagian orang untuk dia beriman. Ini adalah ujian daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu sebab ini dalam Al-Quran Allah mengatakan sami'na wa ata'na. Ini adalah daripada ciri umat Nabi SAW. Kami dengar apa yang diturunkan oleh Allah SWT daripada hukum mahkam dan kami mentaatinya. Itu sebab ini umat Nabi SAW dirahmati oleh Allah SWT. Sebab ciri umat Nabi SAW adalah kita beriman yang kepadanya walaupun kita tidak mengetahui hikmah di sebaliknya. Beza dengan orang zaman sekarang. Orang zaman sekarang yang ni dia banyak bertanya kan, kenapa begini, kenapa, apa hikmahnya, kenapa begitu. Kita nak kena lihat adakah ini perkara yang boleh diterima ke tidak boleh diterima dan sebagainya. Ini semua yang menunjukkan kelemahan dalam iman ini pada hakikatnya. Kalau sekiranya ini umat Islam yang ini mempunyai ciri sami'na wa ata'na, maka Allah Subhanahu Wa Taala akan yang ini memudahkan. Mudah-mudahan Allah SWT memberikan kepada kita taufik dan hidayah. Maka di sini Allah SWT menekankan lagi makna sami'na wa ata'na. Allah mengatakan walau annahum qalu sami'na wa ata'na. Kalaulah sekiranya mereka mengatakan sami'na wa ata'na wasma' wanzurna, dan mereka yakni menggunakan perkataan yakni isma', yakni dengarlah dan raikanlah kami dan lihatlah kami. Yani ini adalah balik kepada apa tadi kita mengatakan, sahabat Nabi SAW mengatakan ra'ina. Allah mengatakan jangan kamu menggunakan ra'ina, tapi mengatakan unzurna. Jangan gunakan perkataan ra'ina, tapi gunakan perkataan lihat kepada kami. Sebab perkataan ra'ina digunakan oleh orang yang tidak beriman. Lakana khairan lahum, Allah mengatakan itu adalah lebih baik bagi mereka, wa aqwam,
dan lebih yang memberikan kepada mereka manfaat di dunia dan akhirah. Walakin la'anahumullahu bikufrihim, akan tetapi Allah melaknati mereka disebabkan kekufuran mereka. Fala yu'minuna illa qalila, sebab itu ramai daripada mereka tidak beriman kecuali sedikit yang beriman. Ini laknat daripada Allah SWT. Sedangkan Bani Israel ini kita lihat dalam sejarah banyak nabi-nabi daripada Bani Israel. Mereka adalah keturunan Nabi Ibrahim AS. Orang Yahudi ini dalam segi nasab yang mulia. Dia ada nasab yang mulia. Cuba bayangkan keturunan seseorang itu balik kepada nabi-nabi yang disebut dalam Al-Quranul Karim. Tapi apa jadi kepada mereka hari ini? Sepatutnya mereka keturunan nabi-nabi dihormati, betul ke tidak? Mereka boleh mengatakan misalnya, saya keturunan Nabi Musa AS, saya keturunan Nabi Harun AS. Ini sekarang ini apa mereka sedang buat? Mereka sedang buat haikal. Tahu haikal? Haikal ini mereka punya macam temple. Dalam bahasa Arab kita panggil haikal. Jadi mereka nak tu tanah apa di, mereka panggil Temple Mount. Temple Mount ini dekat Masjid Aqsa. Jadi mereka nak meletakkan mereka punya haikal di mana? Dekat Qubatul Sakhra. Ada siapa-siapa pernah pergi Baitul Maqdis di sini? Pernah ya? Jadi tempat yang betul-betul mereka kenal sebenarnya bukan Masjid Aqsa. Bukan yang masjid yang kita solat. Tempat yang mereka mahu yang paling suci bagi mereka adalah Qubatul Sakhra. Yang apa tu, yang Dome of the Rock. Itu yang tempat yang mereka kenal. Sebab mereka mengatakan dulu pada zaman Nabi Sulaiman yang 3,000 tahun yang lalu, Nabi Sulaiman membina satu haikal di sana. Satu haikal. Selepas itu yakni datang berlaku peperangan, haikal itu dipecah. Haikal itu yang dipecah. Semenjak ia dipecah, ia tidak dibina semula, sehingga datang orang Islam. Dan orang Islam yang membina Qubatul Sakhra. Jadi apa mereka nak buat sekarang? Mereka nak membina balik. Jadi saya lihat dokumentari. Dia buat dokumentari lagi dekat BBC ke kat mana. Jemaah boleh lihat dari dokumentari apa yang mereka sedang buat. Dan mereka berani. Mereka mengatakan terus terang, kami nak tempat itu. Dan dia dah siapkan dia punya bangunan. Cuba bayangkan. Boleh kita bayangkan? Dia dah siap bangunannya. Jadi setakat ambil crane aja. Kalau Qubatul Sakhra pecah, dia terus letak. Jadi semua dah siap. Jadi ada orang yang diinterview mengatakan, macam mana ini kamu nak mengambil ini orang Islam punya gini. Dia mengatakan mungkin akan berlaku earthquake. Ada satu orang yang interview, saya boleh nak ketawa je tengok. Mengatakan mungkin berlaku gempa bumi, ini benda dia pecah, kita ambil ni kita letak gitu. Dia boleh cakap gitu, kat dokumentari dia cakap. Ya salam. Dan tahun lepas, apa yang telah berlaku tahun lepas, mereka dah korek bawah ini apa tu, Qubatul Sakhra, mereka dah buat jalan. Jadi daripada Mount Zion ini tempat makam Nabi Daud. Jadi mereka punya Safa Marwah mereka nak kena jalan daripada betul. Mereka pun ada haji juga. Mereka nak kena jalan daripada itu Mount Zion, daripada makam Nabi Daud sampai itu Temple Mount. Tapi sebab mereka tak boleh jalan ke atas kan, ke atas mereka macam mana nak masuk masjid kan. Jadi mereka bawah tanah. Tahun lepas baru siap. Lepas itu mereka buat dokumentari. Macam mana saya tahu? Sebab ada dokumentari. Reporter turun tunnel tu dengan kamera. Jadi dia start daripada Mount Zion. Saya masih ingat, saya bila pergi sana, saya pergi Mount Zion, tempat makam Nabi Daud. Jadi tempat makam Nabi Daud AS ini dia dalam masjid. Dan masjid itu dah ada di sinagog sekarang. Nama masjid tak salah, Masjid Bilal. Jadi bila saya masuk tempat itu, saya tengok ini masjid sebab ada minaret. Masjid lama-lama kan ada macam minaret kan. Bilal boleh naik atas, boleh muazzin boleh melaungkan azan.
Jadi bila saya masuk, saya lihat betul-betul ini masjid tempat ini, tapi dari sinagog lah. Di dalam masjid ini ada maqam, iaitu maqam Nabi Daud AS. Tetapi yang kelakar, yang ajibnya, di atas tingkat 2 ini tempat orang Kristian pula. Orang Kristian mereka percaya ini tempat Last Supper. Pernah dengar Last Supper? Saya tak tahu, rupanya saya belajar sejarah tentang Last Supper. Last Supper ni ibarat apa? Nabi Isa AS, orang Nasrani ni, mereka mengatakan Nabi Isa AS ni sebelum dia ditangkap, sebab mereka percaya dia ditangkapkan, kita mengatakan dia tidak ditangkap, Allah selamatkan dia. Mereka mengatakan sebelum dia ditangkap, dia mengumpulkan dia punya sahabat-sahabat dia, dan dia adakan makan malam. Jadi di dalam majlis makan malam ini, dia membicarakan beberapa wasiat kepada sahabatnya. Sebab Nabi Isa ni dia dah tahu dah apa dia akan ditangkap. Jadi it's going to be like a parting punya ceremony. Jadi mereka panggil ini Last Supper. Ini yang kita lihat gambar-gambar yang mereka painting. Leonardo da Vinci ada satu painting The Last Supper. Ini salah satu yang paling mahal sekali punya painting. Jadi ada 12 dia punya Hawariyin, The 12 disciple, they call it apa? The 12 any disciple. Rupanya saya tak tahu. Saya lihat banyak Mak Saleh naik ke atas. Saya ingat, mana dia orang pergi ya? Sebab saya pergi sana tak ada tour guide. Saya bangsa kira macam tu botol lah kesnya. Saya tanya orang, okey, mana itu kubur Nabi Daud? Orang mengatakan okey. Saya tanya itu taxi driver. Taxi driver cakap, okey, nak naik ni belok kanan kiri gerbak-gerbu sampai. Saya pun pergi. Okey, makam Nabi Daud AS. Rupanya dari sini kita tengah baca Fatihah, yang ni kat sebelah gaibai dengan makam, boleh jugalah kira. Dekat belakang semua satu jamaah tengah baca Taurat. Macam gini. Semua tengah baca di belakang kitab kat belakang satu jamaah. Bila kita masuk, semua orang lihat kita tu macam sebab kita masuk dia punya daerah kan. Polis semua jagalah dekat luar. Masuk semua nak kena screening . Jadi bila kita masuk, kita baca Fatihah, kita ini makam Nabi Daud AS. Lepas tu bila saya keluar, saya tengok banyak Mak Saleh ni pergi. Saya tanya, pergi mana ni? Saya pun ikut. Sekali saya lihat The Last Supper Room. Dia ada macam satu apa, itu pasal lah rupanya. Saya pun naik, mereka semua ke atas. Ke atas yang kelakar ni, saya lihat mereka masuk Last Supper Room. Mereka tengok gini je, tak tahu apa nak buat. Jadi inilah sebab kosong, biliknya kosong. Biliknya kosong. Tapi yang ajibnya, di bawah makam Nabi Daud AS, di atas ini The Last Supper Room, dan tempat itu masjid. Boleh kita bayangkan? Jadi saya tanya kepada orang Arab di sana, saya bilang, kalau ini dulu masjid, macam mana orang masuk? Dulu kalau masjid kita tak kasi orang masuk. Orang Islam dia boleh masuk. Tapi sebab ini dari sinagog, dan juga ini, dan yang ni ramai ni orang yang bukan Islam masuk dan sebagainya. Tapi kenapa tiba-tiba saya